Noswaith dda gyfeillion. Croeso i gynulliad blynyddol y Coleg Cymraeg 2024. Yn pleser i gael eich cwmni chi yma heno. Cyn i ni ddechrau'r cynulliad yn y ffordd draddodiadol, mae rai fi angen i mi rannu chydig o fanylion am iechyd a diogelwch gyda chi. Os fydd y larwm Dan yn mynd yn canu heno, mae yna allanfa Dan fan hyn wrth ochr y llwyfan ac yn y cefn. Hefyd, mae wasanaeth cyfieithu ar y pryd, a mae heno, there is a translating service here, so if you do require headphones, Aled at the back, he will come over to you. Felly, ni'n barod i ddechrau. Os allwch chi, os gwelwch yn dda, i sefyll ar eich traed. Diolch yn fawr. Croeso cynnes i gynulliad blynyddol y Coleg Cymraeg Cenedlaethol o Neuadd Powys Prifysgol Bangor. Cynhaliwyd y cynulliad diwetha yma yn 2019, felly mae'n braf iawn cael bod nôl. Mae'r coleg wedi rhoi awdurdod i'r cadeirydd Dr Aled Eirig i dderbyn fel cymrodyr Rhyddedd o'r coleg unigolion sydd wedi gwneud cyfraniad nodedig i addysg cyfrwng Cymraeg, ac i gydnabod myfyrwyr sydd wedi sicrhau doethuriaethau dan nawdd y coleg. Wel, anw gyfeillion, gai ategu'r croeso i chi i gynulliad blynyddol y coleg 2024. Mae heno'n noson arbennig gan y byddwn ni yn ogystal ag urddo cymrodyr a chydnabod myfyrwyr ymchwil yn dathlu cyfraniad amlweddog Dr Llyr Roberts i addysg cyfrwng Cymraeg. A mae'n braf iawn cael cwmni i rieni John a Mary, i chwaer Lowri, aelodau eraill o'r teulu a chydnabod Llyr yma heno. Croeso cynnes i chi. Dyma'r trydydd tro i'r cynulliad blynyddol hwn gael ei gynnal yma Mangor, a hoffwn i ddiolch i'r Brifysgol ac yn arbennig i'r swyddog cangen Emily am bob cydweithrediad gyda'r trefniadau. Mae Prifysgol Bangor wedi chwarae rôl bwysig yn atblygiad y coleg, ac mae'n dda cael cwmni nifer o'r bobl sydd wedi chwarae rhan yn y daith honno dros y blynyddoedd a chydweithio gyda ni fel swyddogion. Rwy'n ymwybodol hefyd bod na nifer sy'n methu ymuno gyda ni, ond yn gwylio drwy sianel YouTube y coleg. Ac os cael gyfeirio at un o'r bobl hynny, sef y Dr Ken Williams.
Does dim angen pwysleisio wrth gynulleidfa ym Mangor pa mor allweddol bu cyfraniad Ken i addysg cyfrwng Cymraeg, ond mae'r gwaith a wnaed ganddo ar lefel genedlaethol 20 mlynedd yn ôl wedi bod yn sail i nifer o gynlluniau'r Coleg Cymraeg dros y blynyddoedd. Felly diolch i ti Ken am dy gefnogaeth yn ystod y cyfnod aeth heibio ac am y diddordeb sy'n parhau yng ngwaith y coleg. A mae'n bleser gen i nawr alw ar gadeirydd bwrdd y coleg, Aled Eirig, i ddweud gair. Aled. Diolch yn fawr iawn, Iwan, am yn croesawu ni gyd i neuadd Powys heno, a mae'n fraint i fi gael bod yma. Gai ategu'r croeso cynnes iawn i chi gyd, chi sy'n yma yn gorfforol, a'r sawl sy'n mewn man arall, man eraill. Mae'n gwbl hyfryd bod ym Mangor ar gyfer 12fed cynulliad y coleg a fy ail gynulliad i fel cadeirydd y Coleg Cymraeg. A mae wedi bod yn flwyddyn arall hynod o brysur a arbennig o lwyddiannus i'r coleg. Mae wedi bod yn drawiadol i fi i weld tystiolaeth o ehangder dylanwad gwaith y coleg yn y gwahanol sectorau addysgol. Yn ein prifysgolion, mae effaith yn gwaith cynllunio a'r arian rydyn ni'n ei fuddsoddi yn sylweddol. A trwy gyfnogi darpariaeth mewn amrywiaeth o bynciau a darparu ysgoloriaethau i fyfyrwyr, mae'r coleg yn cynyddu mynediad siaradwyr Cymraeg a addysg uwch trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n gyffroes gweld y coleg yn parhau i hybu profiadau dysgu newydd, yn enwedig mewn meysydd sy'n allweddol ar gyfer dyblygu gweithlioedd dwyieithog y dyfodol. A dwi'n meddwl am y broffesiynau iechyd enghraifft, addysg a'r diwydiannau creadigol, trwy grantiau pynciol, grantiau sbardino ac amrywiol brosiectau. Ac mae nifer o'r prosiectau cyffroes hyn yn digwydd yma ym Mangor. Gydag agor yr ysgol feddygaeth ym mis Medi, dwi'n falch iawn bod dyblygu darpariaeth meddygol Cymraeg yn rhywbeth sy'n cael ei ystyried reit o'r dechrau, a bod y coleg yr ysgol yn cydweithio yn agos i ddyblygu hynny, a'n bod ni wedi ymrwymo i gynnig grant sbardino i'r brifysgol mwyn cyflogi rhywun i arwen ar y gwaith. Ac wrth gwrs, un a fi mor allweddol i ddatblygiad darpariaeth Gymraeg mewn tair prifysgol oedd y diweddar Dr Llyr Roberts. Fel pennaeth adran newyddion BBC Cymru, mi o'n i'n ffodus iawn i gael adnabod Llyr pan oedd e yn newyddiadurwr mewn gwirionedd nes i roi i swydd gyntaf iddo fe. Roedd yn amlwg o'r cychwyn i fod yn ŵr ifanc bonheddig, hawddgar a hynod ddeallus, ac aeth ymlaen i brofi hynny yn ystod ei yrfa gyda'r coleg. Gadawodd Llyr a'i farc yn sicr, a rydyn ni, ei deulu a'i gydweithwyr, yn parhau i deimlo'r golled ac yn gweld ei eisiau. A dwi'n falch iawn bod teulu Llyr yma heno a bydd Dr David Systan yn cael cyfle i dalu teyrnged iddo fe nes mlaen. Tra bod coleg wedi gweithio gyda phrifysgolion ers dros ddegawd, cymharol ddiweddar yw'r ymwneud â cholegau addysg bellach ar sector prentisiaethau. Mae'r buddsoddi cychwynnol yn barod yn cael effaith drawiadol yn y meysydd hyn, a hynny mewn rhannau o Gymru ac mewn cyd-destynau lle nad oes na fawr ddim traddodiad o ddarparu trwy gyfrwng y Gymraeg. Bydd adolygu'r cynllun gweithredu ar gyfer darpariaeth ôl 16 yn gyfle i adeiladu ar y gwaith hwn ac i ehangu gwaith y coleg. A bydd nifer ohonoch chi yn ymwybodol bod y Comisiwn Addysg Drydyddol ac Ymchwil Newydd yn dod i fodolaeth yn mis Awst, a bod Gweinidogion Cymru eisoes wedi dynodi y coleg i gynghori'r Comisiwn ar ei ddyletswyddau statudol yn ymwneud â'r Gymraeg.
A mae hyn yn nodi carreg filltir nodedig, dwi'n meddwl, yn hanes y coleg. Mae'r rôl yn un statudol ac yn un mae'r coleg yn ei chymryd o ddifri. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at groesawu Prif Weithredwr y Comisiwn Newydd, Simon Perrott, i gyfarfod bwrdd y coleg fori bydd yn digwydd yma ym Mangor, mwyn i ni drafod perthynas y ddau gorff y dynodiad a'n gweledigaeth ni ar gyfer y Gymraeg yn y sector drydyddol. A hoffwn i gymryd y cyfle hefyd i ddiolch i aelodau bwrdd y coleg, yr uwch dîm reoli a holl staff y coleg am eu cefnogaeth yn ystod y flwyddyn ddiwetha, a hefyd i swyddogion Llywodraeth Cymru yn benodol am eu cydweithrediad. Ond mae heno yn gyfle i ni ddiolch a thalu teyrnged i rai o'r unigolion hynny sydd wedi bod yn allweddol i ddatblygiad y Gymraeg yn y sector drydyddol. Mae hefyd yn gyfle i longyfarch a dathlu llwyddiant y rheini sydd ar ddechrau i gyrfaoedd academaidd. Felly, heb ragor o oedi bellach, ymlaen yn ni gyda'r noson, a dwi'n gobeithio yn fawr iawn mi wnewch chi fwynhau. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Aled. Wel, fe ddawn ni nawr at rhan nesaf noson, sef cydnabod myfyrwyr ymchwil sydd wedi sicrhau doethuriaethau o dan nawdd y coleg. Blwyddyn nesaf bydd 20 mlynedd ers i'r cynllun hwn ddechrau, anodd credu ar un olwg. Ond mae'n dda iawn gallu dweud bod dros 100 o fyfyrwyr bellach wedi cwblhau i doethuriaethau o dan nawdd y cynllun hwn. Felly dwi am alw nawr ar gyfarwyddwr addysg uwch y coleg Dylan Phillips sydd wedi lliwio'r cynllun hwn o'r cychwyn i gyflwyno y myfyrwyr llwyddiannus sydd yma heno. Dylan. Felly, mlaen yn ni nawr yn y rhan yma o'r noson i ddathlu llwyddiant myfyrwyr sydd wedi cyflawni doethuriaeth dan nawdd y Coleg Cymraeg a chyflwyno tystysgrifau iddyn nhw. Mae'r cynllun, fel oedd Iwan yn nodi, wedi cefnogi dros 150 o fyfyrwyr erbyn hyn, 100 ohonyn nhw wedi cwblhau doethuriaethau yn llwyddiannus, a 100 yn dal i fod wrth i'n astudio rhywle rhwng y flwyddyn gyntaf ag aros am i faifa drian nhw. Ond hwn yn sicr yw un o gynlluniau mwyaf llwyddiannus y coleg, ac ni'n falch iawn bod rhai o'r myfyrwyr diweddara sydd wedi llwyddo i ennill y doethuriaeth yn gallu ymuno gyda ni yma heno. Gai alw arnyn nhw i ddod lan i'r llwyfan yn ei tro i ni gydnabod i llwyddiant. Felly'n gyntaf, Dr Lucy Hale Evans. Prifysgol Bangor, gwyddorau amgylcheddol. Dr Clare Griffith McGeever, Prifysgol Bangor, gwyddor y chwaraeon. Dr Mark Williams, Prifysgol Caerdydd, seicoleg. A Dr Sarah Evans, Prifysgol Bangor, gwyddor y chwaraeon. Yn anffodus, mae Dr Kenneth Jones, sydd hefyd yn cael ei enwi yn yr rhaglen, wedi rhoi gwybod i ni bore yma bod e ddim yn gallu ymuno gyda ni yn sgil derbyn llawdriniaeth, felly yn dymuniadau gorau iddo fe hefyd, wrth gwrs. Felly braf iawn gweld y 4 ohonoch chi yma heno, pob dymuniadau chi i'r dyfodol,
Bydd rhagor o ddeiliad sydd un ai wedi neu ar fi'n cwblhau i dwythuraethau dan nawdd y coleg yn cael ei derbyn i'r cynulliad y flwyddyn nesaf. Ond am heno, llongyfarchiadau mowr iawn i chi unwaith eto, rhowch gymeradwyaeth iddyn nhw. Wel, mae nawr yn amser i ni droi at gofio cyfraniad amlweddog Dr Llyr Roberts i addysg cyfrwng Cymraeg ac i Gymru. Gai ategu'r croeso i chi fel teulu, diolch i chi am ymuno â ni, a diolch hefyd am eich cydweithrediad ac am y fraint o gael cydweithio gyda chi sefydlu'r gronfa hon cof am Llyr. Gai alw nawr ar Dafydd Tristan, cofrestrydd ac uwchreolwr y coleg, i gyflwyno chydig sylwadau cof am ein cydweithiwr a'n cyfaill Llyr Roberts. Dafydd. Yn noswaith dda, mae'n dasg chwerwfelus go iawn cyflwyno cronfa Llyr i gynulliad blynyddol y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A thrwy hynny, talu teyrnged i gydweithiwr, i ffrind, i polymath go iawn, wnaeth gymaint o gyfraniad i Gymru a'r Gymraeg. A hynny ar bob adeg gyda Gwen ar ei wyneb. Mae'n addys iawn taw yma Mangor ni'n lansio cronfa Llyr ac yn cofio amdano. A dwi yn gwybod fod y teulu nifer ohonoch yma gyda ni heno yn eithriadol o ddiolchgar i bawb am eich cydymdeimlad a'ch negeseuon caredig. Cafodd Llyr gyfnod llwyddiannus ym myd y cyfryngau, cyn troi ei olygon at fyd busnes a llwyddo yn fanno hefyd. Tan i'r Coleg Cymraeg fod yn ffodus iawn i'w benodi yn ddarlithydd i ddatblygu a darparu astudiaethau busnes cyfrwng Cymraeg yn y De-ddwyrain. Roedd a'i gyd-ddarlithydd Heledd Beb yn dipyn o dîm, a dan ei harweiniad bu twf rhyfeddol yn y ddarpariaeth, y niferoedd myfyrwyr a'r staff, a'r asbri oedd ynghlwm a chanolfan a biec. Mae rhai ohono'n sy'n gyfarwydd â threfniadau prifysgolion yn gwybod nad yw cydweithredu rhyng sefydliadol bob amser yn dod yn naturiol i brifysgolion, ond drwy rym personoliaeth hyfryd a chydweithredol bu llwyddiant mawr yn y cydweithio rhwng Prifysgol De Cymru a Phrifysgol Met Caerdydd. Dwi'n ame falle yr unig cydweithio llwyddiannus fi rhwng y prifysgolion hynny yn y ddegawd diwethaf. Ond roedd mawredd cyfraniad Llyr nid yn gymaint yn llacio'r hialau biwrocratedd, ac oedd yn feistr ar hynny, ond yn anad dim ei gariad a'i ymroddiad at fyfyrwyr. Cofio siarad y Llyr unwaith am recrwtio i'r cwrs busnes, ac yn dre'n adrodd fod y weinyddiaeth, ymddiheuriadau i weinyddwyr, ond y weinyddiaeth wedi dweud fod hi'n gwbl amhosib adnabod myfyrwyr Cymraeg eu hiaith o'r systemau, bydde angen edrych ar ffurflenni UCAS, a bydde hynny yn gwbl anymarferol. Doedd Llyr ddim yn un i gymryd na fel ateb. Ac felly dyma mynd ati i edrych drwy gannoedd ar gannoedd o ffurflenni cais mwyn adnabod y siaradwyr Cymraeg, fel bod modd ei croesawu yn addas a'i cofrestru ar y ddarpariaeth Gymraeg. Rwy'n credu iddo a'i gydweithwyr neilltuo penwythnos gyfan i'r dasg, gan fod gweith beunyddiol yn galw yn ystod oriau gwaith. Oedd Llyr yn deall yn anad dim pwysigrwydd pobl. Pan drodd lliaws o fyfyrwyr i fyny i Brifysgol Met Caerdydd am y tro cyntaf, cafwyd cryn her o symud yr holl fyfyrwyr i'r modiwlau Cymraeg cyn i'r tymor gychwyn. A mae debyg fod na unigolyn go anodd mae arna i ofn dweud computer says no yn y gofrestra. Ond ar ddiwedd wythnos y glas ar ôl sicrhau cwblhau'r dasg a chreu ychydig o anesmwythyd i'r cyfryw weinyddwr, dyma Llyr yn troi lan yn ei swyddfa gyda bwyntiau anferth o flodau yn diolch iddi. Y flwyddyn ganlynol mae'n debyg na chafodd y tîm dim un trafferth yn y byd symud y myfyrwyr i'r cod modiwl cywir. Oedd y gweinyddwr yn neud syth bin. Oedd Llyr yn deall taw pobl, nid prosesau sy'n creu prifysgolion. Oedd Llyr hefyd yn gwbl glir i feddwl fod angen datblygu adnoddau o'r safon uchaf yn y Gymraeg i fyfyrwyr. Dwi'n cofio neges ganddo rhywdro yn awgrymu fod ganddo rhywbeth i'w dangos i mi, a threfnu gyfarfod mewn siop goffi cyfagos. Oedd Llyr wedi gyffroi yn lan. Beth oedd ganddo
oedd drafft cyntaf gorffenedig rhyngweithiol o law lyfr marchnata, y cyntaf o'i fath yn y Gymraeg, ac roedd wrth ei bodd yn rhannu'r cyffro hynny. A maes y law, wrth gwrs, fe gydnabuddiwyd y gamp honno gyda gwobr gwbl heiddiannol am yr adnodd orau gan y Coleg Cymraeg. Ond mi roedd ymroddiad Llŷr at ei fyfyrwyr yn ddiwahân. Dwi'n cofio sgwrs mwy diweddar gyda fe, lle bu'n mynegu rhywfaint o rwystrigeth o'r mwyaf am brifysgol oedd yn derbyn yn ei di llawer gormod o fyfyrwyr tramor a heb fod ar adnoddau ar staff arbenigol i gefnogi'r myfyrwyr hynny oedd heb efallai y sgiliau angenreidiol i ymdopi o'r diwrnod cyntaf gyda chwrs gradd. Ateb nifer, wrth gwrs, fyddai olchi ei dwylo, i wneud y gwaith o draddodi'r darlith a'r seminar a mynd adre, ond nid Llŷr. Bu wrthi yn cynghori ac yn cefnogi myfyrwyr o 4 ban byd rhif y gwlith oedd yn stryglo, a dos gen i ddim amheuaeth fod nifer ohonynt wedi llwyddo i gwblhau eu cyrsiau yn anad dim oherwydd Llŷr. Yn gynnar yn 2023 daeth Llŷr yn ddarlithydd yma ym Mhrifysgol Bangor, ac mae'n amlwg fod yr ofalaeth honno wedi parhau. Yn Eisteddfod Bodian, dyma fi'n cwrdd â chriw o fyfyrwyr blwyddyn gyntaf ym Mangor, oedd yn dangos lluniau i mi o sut oedden nhw wedi addurno drws swyddfa Llŷr wedi clywed am ei farwolaeth sydyn. Yr hyn a ddwedon nhw oedd fod Llŷr yn ddarlithydd cwbl nodedig o ran ei gefnogaeth a'i anogaeth i fyfyrwyr, ac oedden nhw'n teimlo fod rhaid talu teyrnged i'r gorau yn ein plith. Oedd Llŷr yn driw iawn i gynhadaeth y Coleg Cymraeg, a phan bu sgwrs rhyngddo fe a Heledd am gael soffa i'w swyddfa i groesawu myfyrwyr, dim ond un lliw wrth gwrs allai'r soffa fod, melyn, llachar, fel ni'n gweld yma heddi. A gan ei ffrind Heledd, derbyniodd anreg i'r soffa. A mae rai mi ddweud mod i'n petryso ychydig wrth gyflwyno yr anreg yma i chi heno, yng nghwmni yr athro Delyth Pris a'r Dr Lleon Jones, gan nad yw'r Gymraeg efallai yn gwbl safonol. Awesome. Mae'r clustog yn ei ddarllen. Ac wrth gwrs, clustog oedd o'n brand hefyd. Ond mi roedd y geiriau hynny yn gwbl addas am y sawl oedd yn ei dderbyn awesome. Roedd Llŷr Roberts yn gyfan gwbl awesome. Dwi wedi sôn fod Llŷr yn ŵr ymryddawn, ochr yn ochr a'i waith rhyfeddol fel darlithydd, oedd yn weithgar iawn fel ysgrifennydd yr Eisteddfod, a mae'n dda iawn gweld cyfeillion o'r Eisteddfod yma gyda ni heno, ac yn edrych mlaen mas draw at eisteddfodau'r blynyddoedd i ddod, fydde'n estyn allan i gymunedau nad oedd efallai wedi profi'r Eisteddfod ers tro byd. Oedd Llŷr yn gerddor o fri, yn faswr Penigamp ac yn aelod brwd o Gordydd. Oedd yn meddu ar draw perffaith, ac oedd hynny'n sgil gwerthfawr iawn mewn amryfel gyd-destynau wrth godi canu. Oedd yn drefnydd heb ei ail, ynte wrth jyglo amrywiol gyfrifoldebau, yn ei flwyddyn gyntaf wrth ddarlithio mi drefnodd trip côr i Efrog Newydd a pherfformio Ninman Llain a Carnegie Hall. Ac mi roedd Llŷr yn deithiwr heb ei ail. A'r brwdfrydedd hwnnw dros deithio sy'n sail i gronfa Llŷr. Mi gafwyd, ac ni'n dal i dderbyn cyfraniadau hael iawn wrth gofio am Llŷr, a buodd trafod brwd gyda theulu a ffrindiau ar sut y gellid coffau Llŷr mewn modd addas. Ac felly rwy'n falch iawn i gyhoeddi heddiw lansiad cronfa Llŷr, cronfa deithio i fyfyrwyr Cymraeg eu hiaith, a fydd yn ei helpu gyda chostau teithio rhyngwladol sy'n berthnasol a rhyw ffurf yw hastudiaethau prifysgol. Trwy lansio'r gronfa, rydyn ni'n creu gwaddol y bydd yno am flynyddoedd i ddod, a hynny yn enw Llŷr. Oedd yn agosau at fod wedi ymweld gyda chant o wledydd o gwmpas y byd. Dwi'n credu iddo sôn yn ddiweddar wrthaf bod e wedi cyrraedd rhif 98. A dwi'n gobeithio y bydd y myfyrwyr yma fydd yn elwa o gronfa Llŷr yn cyrraedd y canfed gwlad a mwy, a hynny cof amdano. Mae dda iawn gan ei ddweud fydd y broses ymgeisio ar gyfer y gronfa yn agor yn fuan,
A'n gobeith yw y bydd modd cyhoeddi dyfrniadau cyntaf cronfa llir yn Eisteddfod Rhondda Cynon Taf, a hynny nid nepell o'i hen swyddfa fe ar gampws Treforest. Wrth fyfyrio ar golli llir, a'r golled i ni oll yn teimlo, dwi'n hoffi meddwl y bydde llir yn gwenu arnom wrth weld gwaddol ei waith. A thrafod y tristwch yn para, mae'r atgofion am y cydweithiwr, y ffrind a'r darlithydd cyfan gwbl awesome yn ein symbylu bob dydd. Wel, gobeithio bod y derbyniad cynnes yna i'r deyrnged gan Dafydd yn dist i'r edmygedd a'r parch tuag at llir a'i gyfraniad, ac yn ymrwymiad gyda ni hefyd i gefnogi'r gronfa hon wrth iddi symud yn ei blaen. Ac os oes yna rhai yn ein plith sydd yn dal yn dymuno cyfrannu, mae yna wybodaeth am sut i wneud hynny ar wefan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. O fe drawn ni nawr at urddo cymrodir Anrhydedd, a mae'n bleser cael cwmni rhai o gymrodir presennol y coleg yma gyda ni heno. Bobl sydd wedi gwneud cyfraniadau nodedig yn ei ffyrdd gwahanol i addysg cyfrwng Cymraeg, i'r coleg, ond yn bwysicach i brofiad myfyrwyr a dysgwyr drwy gyfrwng y Gymraeg. Yn gyntaf heno, fe fydd Dr Llion Jones yn cyflwyno yr athro Delyth Pris. Fe fydd yr athro Pwyll ap Sion wedyn yn cyflwyno Mr Wyn Thomas, a mi fydd Angharad Roberts yn cyflwyno Linda Wyn. Felly gai alw'n gyntaf ar Llion. Gweithredu uniongyrchol ydy un o'r llu termau y mae modd chwilio amdanyn nhw yn y Porth Termau Cenedlaethol. Diolch i'r athro Delyth Pris, mae'r Porth Termau yn un o'r adnoddau gwerthfawr hynny y gallwn ni droi atyn nhw erbyn hyn wrth i ni fynd o gwmpas ein gwaith bob dydd yn y Gymraeg. Wedi magu ym Mhentre Llangenech ym 50au'r ganrif ddiwetha, yn ferch i lowr ac athrawes o'r enw Trefor ac Eileen, fe ddeallodd Delyth wir ystyr a gwerth y cysyniad o weithredu uniongyrchol o ddyddiau cynnar iawn. Yng ngweithred syml ond pellgyrhaeddol ei mam o wneud cais am ffurflen dreth yn y Gymraeg, ac yn ei dewrder cwbl ddiildio dros gyfnod o 8 mlynedd wrth fyny'r hawl sylfaenol hwnnw. Fe ddaeth Eileen Beasley i gael ei ystyried yn fam pob gweithredu uniongyrchol a ddigwyddodd dros y Gymraeg, ac yn arloeswr y maes anufudd-dod sifil, term arall sydd i weld yn y Porth Termau. Mae'r geiriau sy'n cael eu defnyddio wrth sôn am hanes ac arwriaeth teulu Beasley yn eiriau y mae'n hawdd iawn pwyso arnyn nhw wrth gyflwyno Delyth yn gymrawd Anrhydedd i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae hi bob amser wedi meddu ar weledigaeth. Mae hi wedi arloesi wrth weithredu'r weledigaeth honno. Ac yn sicr ddigon, mae hi wedi dangos grym ewyllus a phenderfyniad wrth fynd ar maen i'r wal. Gyda thwtsh bach o anufudd-dod hefyd ambell dro. Bod ei chyfraniad yn un amlweddog iawn, i bwrpas y cyflwyniad yma heno, ac fel mab i wynido gyda'r hen gorff, mae naturiol fy mod i'n gweld 3 phen iddo. Yn y lle cyntaf, mae chyfraniad i fyd addysg yng Nghymru a datblygiad addysg cyfrwng Cymraeg yn benodol trwy ei gwaith fel terminolegydd wedi bod yn eithriadol y ddylanwadol. Yn sgil ei llafur fel prif olygydd y termiadur addysg a geiriadur termau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, mae wedi cyfrannu'n sylweddol iawn at y gwaith o hwyluso a normaleiddio astudiaethau drwy'r Gymraeg. Mae'r ffaith fod yr ap geiriaduron
sy'n cynnwys y ddau dermiadur, wedi lwytho i lawr dros 350,000 o weithiau, yn rhoi rhyw syniad i chi o ba mor allweddol ydy'r adnoddau hyn i ddisgyblion, myfyrwyr a rhai sy'n ei haddysgu a'i cefnogi. I ddisgyblion ysgol a myfyrwyr cenhedlaeth Z, dwi'n cael ar ddeall bod yr App G a defnyddio ei geirfa nhw yn slei ac yn slap. Mae'r lle canolog sy'n cael ei roi bellach i waith terminoleg yn strategaeth addysg Llywodraeth Cymru ac yng Nghynllunio Academaeth y Coleg Cymraeg yn tystio i'r sylweddoliad y mae delyth wedi gwneud mwy na neb i'w feithrin, sef bod gwyddo'r safoni termau yn anhepgor i ddatblygiad addysg trwy gyfrwng unrhyw iaith lai i defnydd. Mae amlder y gwahoddiadau y mae delyth wedi derbyn i drafod yr wyddor honno mewn cynadleddau ledled y byd yn ymlygu hefyd bod ei gwaith yn digwydd mewn cyd-destun rhyngwladol a bod na werthfawrogiad eang i'w hymdrechion i arloesi yn y maes. Yn ail, mae dylanwad delyth a'r ddefnydd o'r Gymraeg ym myd gwaith wedi bod yn wirioneddol arwyddocaol hefyd. Mae'n werth nodi bod yr adronnau, technoleg ddigidol a seilwaith ieithyddol yn nogfen strategaeth bresennol y Llywodraeth Cymraeg 2050 yn pwyso'n drwm iawn ar yr adnoddau a'r offer sydd wedi datblygu dan ei harweiniad yn Uned Technolegau Iaith Canolfan Bedwyr. Mae pwysigrwydd geiriaduron cysgeir a'r gweddill sillafu a gramadeg cysill yn benodol fel ffordd o alluogi pobl i weithio'n hyderus yn y Gymraeg wedi adlewyrchu yn y ffaith fod gosod gweddill sillafu a gramadeg Cymraeg ar gyfrifiadur pob gweithiwr yn y sector gyhoeddus yn un o ddynion statudol safonau Comisiynydd y Gymraeg erbyn hyn. A dwi'n nad i elwar yn nhw heno hefyd wrth ddrafftio'r cyflwyniad yma. Ac yn drydydd, mae'n wir deud bod effaith ei gwaith wedi dwyn bri a chyllid sylweddol i'r brifysgol hon yma ym Mangor. Yn ymarfer rhagoriaeth ymchwil REF 2014, yr astudiaeth effaith y cyfrannodd delyth iddi a nillodd y sgôr uchaf drwy Brydain y maes astudiaethau Celtaidd, ieitho'r modern ac ieithyddiaeth. Yr astudiaeth honno oedd yr un ar effaith y termiadur addysg a geiriadur yr Academi, gan gynnwys y gwaith o ddigido'r geiriadur hwnnw. Prosiect arall eto fyth a gofodd ei arwain ganddi, ac un y mae cyfieithwyr, awduron a myfyrwyr yn diolch amdano yn ddyddiol. O ran cyllid, mae amcangyfrifon cydwadol yn dangos i delyth sicrhau gwerth 6 miliwn a mwy o grantiau i'r brifysgol, ac i'w huned gynhyrchu gwerth rhai cannoedd o filoedd o incwm masnachol. Ond mae dylanwad delyth yn ymestyn ymhell y tu hwnt i Fangor, ac yn wir tu hwnt i Gymru. Ar gais y cyn aelod o Senedd Ewrop, Jill Evans, fe gyfrannodd delyth yn sylweddol i'r gwaith o lunio penderfyniad a'r gydraddoldeb iaith yn yr oes digidol ar gyfer y Senedd honno. Penderfyniad a basiwyd gyda mwyafrif sylweddol ym mis Medi 2018. Ychydig dros flwyddyn wrth gwrs cyn i Brexit ddod yn weithredol ac amddifadu'r Gymraeg o fanteision y penderfyniad hwnnw. Mae'r adroddiad ei hun yn darllen fel manifesto o'r hyn y mae delyth a'i thîm o beirianwyr meddalwedd ac ieithyddion wedi bod yn ymdrechu'n daer i'w gyflawni ar ran y Gymraeg dros gyfnod o 3 degawd a mwy. Ac mae'r ffaith bod cynifer ohonyn nhw'n bresennol yma heno, dwi'n meddwl, yn dyst o'i parch i delyth. Ddiwedd y mis nesaf, bydd delyth yn ymddeol ar ôl 31 o flynyddoedd o wasanaeth i'r brifysgol yma ym Mangor. Bod y gair ymddeol yn sicr yn ymddangos yng ngeiriadur cysgair a'r porterma cenedlaethol, dwi'n amar rhywsut ydy o'n ymddangos yng ngeiriadur personol delyth, a dwi'n siŵr bod yna lawer iawn mwy i ddod eto. Mae cyfraniad delyth eisoes wedi cael ei gydnabod gan nifer o gyrff allanol, yn cynnwys chwarae teg, Coleg Brenhinol Therapyddion Iaith a Lleferydd Prydain, a Bwrdd Iechyd
Prifysgol Betsi Cadwaladr. Ac yn fwy diweddar, wrth gwrs, mi ddyfarnwyd cader bersonol iddi gan y Brifysgol yma ym Mangor. Fel ei rhieni gynt, trwy ei gweithredoedd, mae Delyth wedi gwneud gwahaniaeth i hynt y Gymraeg, ac am hynny mae hi'n deilwng iawn o gydnabyddiaeth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Anrhydeddus Gadeirydd, mae'n fraint i mi gyflwyno'r athro Delyth Pris i'w derbyn yn gymrawd anrhydedd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Llongyfarchiadau mawr, Delyth. Y darn ffurfiol. Drwy awdurdod y coleg yr ymddiriedwyd i mi, derbyniaf di'n gymrawd anrhydedd o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch yn fawr i Llion am y geiriau caredig yna, a diolch i'r Coleg Cymraeg hefyd, nid jyst am yr anrhydedd yma heno, ond am yr holl waith ar hyd y blynyddoedd. 50 o flynyddoedd yn ôl, mae hyn yn swnio'n ofnadwy, cos mae'n mynd gyda'r thema o annibyddod dwi'n ofni, ond mi nes i a tair ffrind i fi feddiannu stafell y prifathro yng Ngholeg Aberystwyth, ym Coleg Brifysgol Aberystwyth, i brotestio am mynnu cael Coleg Cymraeg. Nath ddim cymryd cweit 50 mlynedd i gael ond mi gymrodd yn ddigon hir, felly mae'r Coleg Cymraeg yn agos iawn at ynghalon ni. Ond sy'n ni'n licio diolch hefyd i'n hydweithwyr i heno, cos nid jyst job unigolyn ydy safoni termau na creu technolegau iaith. Felly dwi jyst eisiau enwi Tegau a Sian a Tom sy'n gweithio ar geiriadur y termau'r Coleg Cymraeg, Griffith, Catrin a Tom sy'n gweithio ar y termiadur addysg, Dewi, Steffano, Gareth, Stephen a Matt sydd yn dechnolegwyr iaith gyda ni. Dwi'n gobeithio mod i ddim wedi gadael enw neb mas fyna, achos fel chi'n gweld, i ni'n dîm eitha sylweddol erbyn hyn, a dwi'n meddwl wrth ymddeol mod i'n gadael y gwaith mewn dwylo da hefyd, a dwi yn dymuno yn dda i'r dyfodol i'r tîm ac i'r Coleg Cymraeg. Diolch yn fawr. Dwi'n cofio cyfarfod Wyn am y tro cyntaf bron i 20 mlynedd yn ôl ar ôl cael fy ngwahodd i Fangor am gyfweliad fel darpar fyfyriwr isradd. Fe barhaodd y cyfweliad union 20 munud, dim eiliad yn fwy na'n llai, ac o fewn yr amser, saethodd Wyn 100,000 o gwestiynau tuag atai am hanes cerddoriaeth, fy niddordeb mewn cyfansoddi, dadansoddi cerddoriaeth, ynghyd â profi fy ngallu i ddarllen cerddoriaeth ar y pryd, sight reading, fel maen nhw'n dweud, ac amryw bethau eraill. Gan feddwl fod y cyfweliad wedi gorffen, am hen yn chwyrlio erbyn hyn, aeth Wyn ati i anelu y coup de grace. Cyfres o brofion clust neu oral tests eriol, gan fy ngadael yn ddiymadferth ar y cynfas. I ddefnyddio'r ymadrodd Saesneg, baptism of fire, go iawn. Bu'n 2 mlynedd cyn i mi ddod i Fangor, 2 mlynedd i ddod dros y profiad, efallai. Ond fe roddodd hynny syniad clir i mi o bersonoliaeth a phresenoldeb Wyn. Roedd Wyn yn fanwl a thrylwyr, yn drefnus iawn gyda'i amser, yn glir ac uniongyrchol gyda'i gwestiynau a'i atebion, ac yn disgwyl ond y gorau oddi wrth fyfyrwyr a staff. Ar yr un pryd, roedd Wyn yn deg iawn. Roeddech chi'n gwybod yn union lle roeddech chi'n sefyll gyda Wyn, a ganddo ddim amser i bobl
fflochennog. Fy ngair newydd am y diwrnod, dwi'n siŵr os hwnna'n gywir am flaky. Boed hynny'n fyfyrwyr neu'n staff fflochenaidd, ac mae yna ddigon o rheini, wrth gwrs. I fod wedi eniau fagu yn Aberystwyth, Bangor fi'n ganolog i yrfa academaidd Wyn o'r cychwyn. Cwblhaodd ei raddau isradd ac uwchradd yna cyn cael ei benodi'n ddarlithydd yn 1981. Aeth Wyn ati'n syth i sefydlu archif cerddoriaeth draddodiadol Cymru, ac o dan ei arweiniad a'i arolygaeth, daeth dysgu ac addysgu am gerddoriaeth o Gymru, am Gymru a hynny drwy'r iaith Gymraeg yn USP amlwg iawn i'r adran gerddoriaeth am dros hanner can mlynedd. Bangor oedd y lle amlwg i ddod i astudio cerddoriaeth drwy'r Gymraeg, yr unig le mewn gwirionedd, a Wyn fi'n bennaf gyfrifol am ddatblygu cerddoriaeth fel pwnc academaidd pwysig a'i ddiogelu. Trefnodd deithiau cyson ar draws ysgolion Cymru mwyn hyrwyddo'r pwnc gan ddenu darpar fyfyrwyr o pob gwr o'r wlad. Daeth ag ysgoloriaethau PhD Cymraeg i'r adran ar gyfer ein myfyrwyr mwyaf addawol, ac fe wnaeth sicrhau swyddi i rai drwy'r cynllun staffio y Coleg Cymraeg. Rhwng 2007 a 2010, bu Wyn yn bennaeth ar addysgu a dysgu yng Ngholeg y Celfyddydau Addysg a Dyniaethau, gan arwain prosiect ar y cyd a ddatblygu addysg gyfrwng Gymraeg y maes cerddoriaeth ar draws Prifysgolion Cymru, mwyn paratoi ar gyfer dyfodiad y Coleg Cymraeg. Aeth ati i ddatblygu ac ehangu'r dewis o gyrsiau cyfrwng Cymraeg mewn cerddoriaeth, a phan sefydlwyd y Coleg Cymraeg yn 2011, roedd y broses o ffitio mewn i gynllun a strategaeth y coleg yn barod yn ei le oherwydd fod Wyn eisoes wedi brenaru'r tir. Un o gryfderau pennaf Wyn, ar wahân i chwarae'r ffliwt a ffindio'r gwesti rhataf i aros dros nos pan fydd y daith recrwtio Mangor yn mynd â ni i'r de. Fel dywed yr hen ymadrodd, you can take the man out of the cardi, but you can't take the cardi out of the man. Oedd gallu Wyn i ragweld beth oedd rownd y gornel, boed hynny'n beth positif neu ddim, gan weithredu'n ddiymdroi mwyn diogelu statws y pwnc. Gwnaeth lawer y maes trosglwyddo gwybodaeth, yn enwedig o ran galluogi busnesau lleol i gael mynediad at arbenigeddau o fewn y brifysgol lles y cwmni. Os oedd yn berthynas oedd yn mynd i elwa pawb gorau oll. Erbyn heddiw, mae geiriau megis cyflogadwyedd yn rhan naturiol o'r disgwrs, ond nôl ar ddechrau'r ganrif, y ganrif hon felly, y farn gyffredinol oedd mae gyrfa fel athro neu athrawes oedd unig opsiwn graddedigion mewn meysydd megis cerddoriaeth a'r Gymraeg. Fe wnaeth Wyn fwy na neb i atgyfnerthu cysylltiadau rhwng busnesau a'r byd academaidd, yn arbennig drwy'r Gymraeg, gan ddod ag incwm i'r brifysgol yn sgil cynlluniau KTP a CES wrth gydweithio gyda sefydliadau megis Cwmni Recordiau Sain, Symffonietta Llundain a Cherddorfa Philharmonig Lerpwl. Ehangodd Wyn faes llafur cerddoriaeth i gynnwys pynciau go iawn fel cerddoriaeth ar gyfer ffilm a'r cyfryngau a cherddoriaeth mewn iechyd a lles. Elwodd nifer o bwyllgora oedd erbyn ei brofiad a'i wybodaeth megis Canolfan Gerdd William Mathias ac Ensemble Cymru, a bu'n sefyll ar fwrdd golygyddol Gwerddon a'r cyfnodolyn Hanes Cerddoriaeth Cymru ers blynyddoedd, ac mae ymchwil a'i gyhoeddiadau wrth gwrs yn sefyll dros nhw hunain. Gyda'i allu i greu cysylltiadau rhwng y brifysgol a'r gymuned, nid syndod oedd i Wyn gael ei benodi'n ddirprwy is-ganghellwr y brifysgol yn 2011 ar gyfer materion cyfrwng Cymraeg a chysylltiad â'r gymuned. Gan ymroi i'r swydd yma gyda'r un egni, yr awydd a'r brwdfrydedd, aeth Wyn ati ymestyn dylanwad a phwysigrwydd y Gymraeg. O'r cychwyn cyntaf, sicrhaodd Wyn fod y Gymraeg yn eitem uchel ar agenda'r is-ganghellwr ar y pryd, John Hughes. Fe wna i roi un enghraifft i chi. Faint o'ch chi sy'n cofio'r lle roedd Canolfan Bedwyr cyn iddo fagu traed a symud i'r ganolfan reolaeth? Wel, yr ateb ydi lawr wrth droed y fennau yn un o adeiladau'r hen goleg. Llecyn, digon braf, ond braidd yn ddiarffordd ac yn ddaearyddol ar y mylon y brifysgol fel tai. Out of sight, out of mind, fel maen nhw'n dweud. Yn fuan ar ôl cychwyn ei swydd fel dirprwy is-ganghellor, aeth Wyn ati i berswadio'r is-ganghellor, neu
insistio hyd yn oed fod rhaid symud canolfan Bedwyr i'r ganolfan reolaeth. A dyna lle mae hyd heddiw, wrth gwrs, yna o hyd i addasu ymadrodd Dafydd Iwan sydd efo ni heddiw, ac yn ganolog i weithgareddau'r brifysgol, yn weledol ac yn ymarferol. Be sy'n ddigon ffodus i weithio gyda Wyn yn yr adran gerddoriaeth ym Mangor am gyfnod o dros 5 mlynedd ar 20, ac roedd yn anrhydedd personol i mi gael cydweithio gyda Gef ar y Cydymaeth i Gerddoriaeth Cymru, prosiect arall ariannwyd gan y Coleg Cymraeg. Ar ôl meddwl fod cyhoeddi llyfr ar hyd yr un llinella ar Cydymaeth i Lenyddiaeth Cymru yn mynd i fod yn easy peasy, fe wawriodd arna'n sydyn fy mod wedi brathu llawer mwy nag o'n i'n gallu cnoi. Doedd gen i ddim y gallu na'r wybodaeth i olygu'r fath gyfrol ar fy mhen fy hun, nid Meg Stevens ym mohonau. Meg Stevens yr academydd hyn yw nid y canwr. Doedd ond un person a allai helpu. Fe holais Wyn gan ofni y byddai'n dod nôl gyda un o'i hoff ymadroddion, sef Nefer in Ewrop gwboi. Diolch i'r drefn fe gytunodd Wyn i gyd olygu, gan achub y dydd ac fe gyhoeddwyd y gyfrol yn 2018. Dim ond un stori ohono ymysg nifer fawr o hanesion yng ngyrfa prysur a chynhyrchiol Wyn, ac mae ddylanwad yn parhau oddi fewn i'r maes. Yn ddiweddar, chwaraeodd Wyn rhan ganolog wrth sicrhau cyllid gan y Coleg Cymraeg ar gyfer 2 ysgoloriaeth PhD, ac mae'n parhau i oruchwylio prosiectau ymchwil yn yr adran. Nid yw ymddeol yng ngeirfa Wyn chwaith, a deud y gwir, ei fod wedi ymddeol ers 6 mlynedd bellach. Mae'r egni a'r brwdfrydedd yn parhau, a rwy'n gwybod y bydd cyfraniad Wyn i gerddoriaeth ac addysg yng Nghymru drwy'r Gymraeg a thu hwnt yn parhau am flynyddoedd maith i ddod. Diolch i ti, Wyn. Felly, anrhydeddus gadeirydd, mae'n fraint i mi gyflwyno Mr Wyn Thomas i'w dderbyn yn gymrawd anrhydedd y Coleg Cymraeg Genedlaethol. Diolch yn fawr. Gawn ni'n ffyn i gael tynnu nawr. Siglo llaw yn ffurfiol nawr. Drwy awdurdod y coleg am ddiriedwyd i mi, derbyniaf di yn gymrawd anrhydedd o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch. Gyfeillion, diolch i chi yn y Coleg Cymraeg Cenedlaethol am yr anrhydedd hon. Ond mewn gwirionedd mae'r diolch i chi fel sefydliad am yr oll i chi wedi gwneud dros y 10 a mwy ddiwetha yn datblygu addysg cyfrwng Cymraeg mewn prifysgolion ac yn fwy diweddar yn y colegau trydyddol. I ni'n hynod diolchgar i chi. Oni bai amdano chi, mae'n bir debyg na fydden ni yma heno fel cynulliad. Os ych chi'n fyfyriwr neu'n fyfyrwraig yn bresennol yma heno, gaich annog chi i ddefnyddio'r Gymraeg ac ymyfrydu yn eich Cymreicdod. Mynwch eich bod chi'n cael swyddi cyfrwng Cymraeg yma yn y Gogledd i arbed i chi orfod mynd nôl i'r de. Os ych chi'n ddarlithydd yn y brifysgol hon, cenhadwch a chenhadwch. Ewch i ysgolion a cholegau chweched dosbarth ar hyd ac ar led y wlad yma. Pam? Wel, mwyn annog darpar fyfyrwyr cyfrwng Cymraeg i ddod i Fangor, fel bod Bangor, fel y gymai wedi bod ers blynyddoedd, yn arwain dysgu ac addysgu trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. Fel prif ddarparwr addysg cyfrwng Cymraeg. Ac os ych chi'n aelod o un o dîm rheoli y brifysgol hon, gaich cymell chi eich bod chi'n mynnu
bod materion cyfrwng Cymraeg ar agenda bob un pwyllgor a phob un is-bwyllgor ar hyd ac ar led y sefydliad hwn, mwyn sicrhau fod hyn yn flaenoriaeth i ni fel prifysgol. Yn yr union fodd, ac yma newid hinsawdd a chydraddoldeb eisoes wedi ennill I lle yn ein pwyllgorau ni. Pan ddaw llwyddiannau a dargynfyddiadau a gorchestion i'n rhannu, mi oedd y salmydd yn gywir iawn yn dweud, nid i ni, ond i'th enw di dy hun fôr clod. Diolch I chi. Dwi'n falch iawn I fod yma hynna ma'n cyflwyno Linda I chi. Un peth dau gyntaf ydy fod ni'n clywed lot am y sector addysg uwch, a dwi'n hynod o falch fod y Coleg Cymraeg Cenedlaethol rwan yn gweithio yn y sector addysg bellach sydd yn le allweddol I fod yn datblygu sgiliau Cymraeg a dwyieithog yn pobl ifanc ni, ac mae Linda wedi gwneud cyfraniad sylweddol i'r gwaith hynny. Ganed Linda yn Llandybia, Sir Gaerfyrddin, a derbyniodd ei haddysg uwchradd yn Ysgol Ramadeg Dyffryn Aman. Dyma oedd yr ysgol y canodd Dafydd Iwan amdani, lle roedd dim ond lessons history, lessons geography ac ambell I lesson yn Welsh chwarae teg. Felly prin iawn oedd yr addysg Gymraeg a dderbyniodd cyn cyrraedd a chyched dosbarth. Fodd bynnag, pennaeth adran Gymraeg yr ysgol oedd y diweddar Aich Meirig Evans, awdur y geiriadur mawr, ac ef a ganeuodd ei diddordeb mewn llenyddiaeth Gymraeg a'i darbwyllo I gymryd y pwnc ar gyfer lefel A. Enillodd ysgoloriaeth Ifan Morgan I astudio'r Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth, ac ar ôl graddio enillodd radd meistr ar gyfer ei hymchwil I waith 3 bardd o forganwg yn y 19fed ganrif, dan arweiniad y diweddar Teddy Millwood. Wedi iddi gwblhau tystysgrif dysgu, ymgymerodd Linda a swydd athrawes yn Ysgol David Hughes, Porthaethwy, cyn cymryd seibiant o'r gwaith I fagu 2 o feibion, Aled a'r Rhion. Dychwelodd I weithio I Gyngor Gwynedd yn ei adain hyfforddi ac fe dyrchafwyd mewn rhai blynyddoedd I fod yn rheolwr gwasanaethau hyfforddi Gwynedd. Tra'n gweithio i'r cyngor, cafodd cyfle I gwblhau diploma ôl-radd mewn rheolaeth personel a hyfforddi ym Mhrifysgol Metropolitan Manceinion, gan ddod yn aelod corfforaethol o'r sefydliad siartredig personel a datblygu. Pan ymgorfforwyd y colega addysg bellach yn 1993 a'i rhyddhau o ofal y cynghora sir, symudodd Linda I Goleg Pengraig I ymgymryd â swydd cydlynydd addysg oedolion ac yn y sector addysg bellach y cafodd y cyfle dan arweiniad cadarn a chefnogol Dr Hayden Edwards I ddatblygu ei photensial. Pan unwyd Coleg Pengraig a Choleg Gwynedd I ffurfio Coleg Menai, derbyniodd Linda nifer o swyddi rheolaethol cyn dod yn bennaeth ar Goleg Meirion Dwyfor a Choleg Menai o fewn grŵp Llandrillo Menai. Bu Linda'n gyfrifol am nifer helaeth o ddatblygiadau arloesol I hyrwyddo'r Gymraeg yn ystod ei gyrfa o fewn addysg bellach. Datblygwyd cyrsia proffesiynol yn sylweddol dan ei harweiniad a Choleg Menai oedd y coleg cyntaf I gynnig cyrsia yn y maes rheolaeth, personel a hyfforddi drwy gyfrwng y Gymraeg. Un o'r prosiectau arbrofol a bu'n ei arwain oedd datblygiad ar y cyd rhwng y Coleg, Radio Cymru a Chwmni Da ar gyfer cyfres o raglenni radio I gyd fynd â chymhwyster NVQ rheoli. Cydnabuwyd y gwaith hwn drwy Wobr Beacon, yr Association of Colleges sydd wedi lelio yn Llundain ar gyfer defnydd arloesol a dechnoleg I gefnogi dysgu. Roedd hefyd yn flaenllaw yn atblygiad y cyrsia tystysgrif addysg cychwynnol ar gyfer addysg bellach, ac yn ogystal â sicrhau fod y cwrs ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg yn y coleg, bu'n gyfrifol am ddatblygu'r modiwla dysgu dwyieithog ar gyfer y sector, gan annog staff I arbrofi gyda dulliau dysgu newydd yn y dosbarth. Linda hefyd ysgrifennodd y modiwl addysg ddwyieithog ar gyfer y pecyn dysgu agored a ddatblygwyd ar gyfer y dystysgrif gan Brifysgol Casnewydd. Coleg Menai oedd y cyntaf I gynnig cyrsia ar-lein I ddysgwyr y Gymraeg o dan arweiniad Linda,
Datblygwyd y cwrs Clic Cymraeg, yr rhaglen ryngweithiol gyntaf ar gyfer dysgwyr, a ddaeth yn batrwm a efelychwyd gan nifer o ddarparwyr ar-lein eraill dros y blynyddoedd. Fel uwchreolwr, roedd Lundain benderfynol o weld cynnydd yn nifer y cyrsiad ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg ac yn ddwyieithog yn y coleg, ac hefyd yn nifer y myfyrwyr oedd yn dilyn i cyrsiau'n y Gymraeg, gan osod targedau pendant ar gyfer y cynnydd hwnnw. Cychwynodd y prosiectau cyntaf i fentora staff mwyn codi i hyder ac i ddatblygu a rhannu adnoddau Cymraeg. O dipyn i beth efelychwyd y prosiectau hyn gan golegau eraill ar draws Cymru, ac mwyn annog mwy o fyfyrwyr i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, datblygodd y cymhwyster yr iaith ar waith oedd yn cydnabod i gallu i weithio'n hyderus yn y Gymraeg. Maes o law a chredwyd y cymhwyster hon gan Cybac a'i roi ar gael i fyfyrwyr drwy Gymru. Yn ystod ei gyrfa, cyfrannodd Lundain at nifer o gyrff cenedlaethol yn y byd addysg, gan rannu herbenigedd yn y maes dysgu dwyieithog. Bu'n aelod o fwrdd awdurdod cwricwlwm a chymwysterau Cymru am nifer o flynyddoedd gan gadeirio i bwyllgor adnoddau a rhoi arweiniad ar gomisiynu adnoddau cyfrwng Cymraeg ar gyfer y sector ysgolion ac addysg bellach. Fe dewiswyd yn gynrychiolydd addysg bellach pan sefydlwyd Cyngor Addysgu Cyffredinol Cymru, y Cyngor Gweithlu Addysg erbyn hyn, gan roi cyngor iddynt ar ymledu cwmpas i gynnwys addysg bellach a dysgu'n y gweithle. Bu hefyd yn aelod o banel cynghori'r gweinidog ar y strategaeth addysg cyfrwng Cymraeg am nifer o flynyddoedd. Daeth Lundain gyfarwyddwr annibynnol ar y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn 2011 a gwasanaethodd ar y bwrdd tan 2017. Yn ystod y cyfnod hwnnw, bu'n cadeirio'r pwyllgor adnoddau dynol a gwasanaethodd fel is-gadeirydd. Dwi'n teimlo'n hynod ffodus i fod wedi cael y cyfle i weithio dan arweiniad Lundain fy hun yn ystod ei hamser yng Nghrŵp Llandrillo Menai. Mae hymroddiad i hyrwyddo'r Gymraeg mewn addysg bellach a thu hwnt, nid yn unig wedi fy ysbrydoli, ond hefyd wedi rhoi gwersi amhrisiadwy i mi. Mae gen i fel llawer o bobl eraill lot i ddiolch i Lundain amdano. Dwi'n cofio bod mewn panel iaith, dwi'n meddwl, hefo Lundain, dysgwyr twristiaeth yn dod i mewn i'r sesiwn, a Lundain holi'r dysgwyr yn dwll ynglyn â'i profiadau Cymraeg nhw. Dwi'n meddwl oedden nhw'n teimlo bod nhw'n cael eu cyfweld gan eich Lundain, achos oeddech chi'n mor awyddus i wneud yn siŵr bod nhw'n cael bob cyfle oedden nhw fod i gael. Llongyfrychiadau mawr i chi a diolch yn fawr iawn. Anrhydeddus gadeirydd, a mae'n fraint i mi gyflwyno Lundain Wyn i'w derbyn yn gymrawd ar anrhydedd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dwi awdurdod, mae'n rhaid fi sigod y lawd un o'r Lundain. O, gymon o'r Lundain. Dwi'n un tro ti gael. Dwi awdurdod y coleg am ddiriedwyd i mi, dderbyniaf di yn gymrawd anrhydedd o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Llongyfarchiadau mawr iawn. Pidwch poeni, doedd ddim yn rhy hir. Licen i ddiolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am yr anrhydedd yma. Pan ffoniodd Aled fi, peth amser yn ôl i weid bod i wedi cael y newis yn gymrodor, rhaid i weid bod fi wedi cael tipyn o sioc. Ond roedd yn sioc plesurus iawn, serch hynny. Licen i hefyd diolch i Angharad am ei geiriau caredig, ond i ddigon ffodus i fod yn fos ar Angharad am nifer o flynyddoedd ac roedd yn bleser cydweithio gyda hi bob amser, a mae hitha hefyd wedi gwneud cyfraniad pwysig i'r Gymraeg yn y sector addysg bellach. Mae'n anodd credu fod cymaint o amser wedi mynd heibio ers i fi ymuno a bwrdd y coleg nôl yn 2011, a hefyd bod cymaint wedi cael ei gyflawni ers hynny. Wrth gwrs, ar y dechrau, addysg uwch oedd y ffocws bron yn gyfan gwbl yn y dyddiau cynnar, ond fi gafodd y coleg ddylanwad mawr ar y sector
o 15 drwy ysgoloriaethau. Yn cofio geisio annog y myfyrwyr yn y coleg i ymgeisio am yr ysgoloriaethau, a bydda sawl un yn gweud, o na, dwi'n mynd i Fanceinio neu dwi'n mynd i Lerpwl, ond bydden ni'n gweithio nhw, wel, ydych chi'n byd i golli, waethaf chi drio. Ac wrth gwrs, ar ôl ennill ysgoloriaeth i Fangor, neu Aberystwyth, neu coleg arall yng Nghymru, oedd hi wedyn, ac roedd hynny'n golygu parhau a'i addysg yn y Gymraeg a dod yn hyderus i weithio yn y Gymraeg maes o law. A dyma un enghraifft o'r modd yma'r Coleg Cymraeg wedi gwneud cyfraniad pwysig i greu gweithlu Cymraeg ar gyfer y dyfodol. A syna ni ddim nad os ambell un o'r myfyrwyr cynnar hynny wedi dod yn ddarlithwyr i'r Coleg Cymraeg i hunain erbyn hyn. Beth bynnag, mae pethau wedi newid yn aruthrol ers y dyddiau cynnar hynny, ac erbyn hyn, mae'n braf iawn gweld bod sector addysg bellach a dysgu'n y gweithle yn cael cymaint o gefnogaeth gan y coleg. A cefnogaeth ac anogaeth maen nhw ei angen yn fwy na dim. Yn yn rôl i fel penedd coleg, roedd yn ddigon hawdd gweld pa mor bwysig oedd codi hyder staff i ddefnyddio'r Gymraeg. Mae llawer iawn o ddylithwyr addysg bellach heb ddilyn llwybr addysg academaidd, ac fel canlyniad, maen nhw'n dioddau o ddiffyg hyder yn ei Cymraeg, yn enwedig yn ysgrifenedig, mor rhugl maen nhw ar lafar. Felly mae gan y coleg rôl bwysig iawn i helpu colegau i fagu a meithrin yr hyder hwnnw yn ein staff, fel bod myfyrwyr y dyfodol yn medru elwa o'i harbenigedd nhw yn ei iaith gyntaf. Ac rwy'n ffyddiog y bydd staff a bwrdd y coleg yn ymateb i'r her honno gyda'i dyfalbarhad a'i brwdfrydedd arferol. Felly diolch unwaith eto i'r coleg am yr ynrhydedd hwn a phob dymuniadau y staff ac i'r aelodau yn y dyfodol. Wel, diolch yn fawr iawn a llongyfarchiadau Delys, Wyn a Linda, a diolch i chi am eich cyfraniadau dros y blynyddoedd. Diolch hefyd i'r cyflwynwyr. A nawr i gloi'r noson, mae'n bleser gen i groesawu rhai myfyrwyr o gôr JMJ i ymuno â ni ar gyfer eitem gerddorol. Wy'n deall bydd na ddeuawd i ddechrau gan Anwen ac Elan, ac yna fe fydd yna eitem gan y côr. Ia, diolch.
dod at ddiwedd rhan ffurfiol y cynulliad. Gai ddiolch yn fawr iawn yn gyntaf i'r côr, a wy'n deall y dylwn ni llongyfarch i ar y llwyddiant yn yr Eisteddfod Dryngolegol wythnos diwetha, llongyfarchiadau. Gai ddiolch hefyd i bawb sydd wedi bod yn nghlwm gyda'r trefniadau heno. Na i ddim enwi neb, ond chi'n gwybod at bwy dwi'n cyfeirio. Diolch yn fawr iawn i'n cydweithwyr. Diolch i chi gyd am ymuno. Mae yna luniaeth ysgafn wedi baratoi, a mae tu fas i'r drws, medden nhw, just lawr y corridor. Felly pidwch â dianc yn syth, arhoswch chi ymuno ar gyfer chydig o luniaeth cyn bod ni'n ymadael. Ond i orffen y noson, gai nawr eich gwahodd chi ymuno i ganu yr anthem genedlaethol, ac i ni aros tan bod yr osgwrdd wedi gadael y llwyfan yn y dull eisteddfodol. Diolch yn fawr iawn i chi gyd.